Sekarang aman. Nah, bye-bye di sini ya kolor ya. Yes. Bisa tidur nyenyak nih. Aman, aman. Sekarang saatnya gue yang beraksi. Kalau gue kagak bakalan salah. Apa nih? Wah, apaan tuh? Kaget lu ya? Nih, Mat, perkenalkan alat edisi terbaru ciptaan gua. Cang, kok alat baru kolot? Bisa nyelak lo. Ini kolor bukan sembarangan kolor. Alat ini gua namain kolor bunglon. Kolor bunglon? Iye, siapa aja yang makai ini kolor bakalan sama percis sampai apa yang ditempelinnya. Maksudnya gimana sih? Gak ngerti, Mamat. Gini nih, kalau lu nempel di tembok, sama kayak tembok. Nempel di pohon, sama kayak pohon. Di Monas, persis kayak Monas. Di bibir lu juga sama kayak bibir lu. Kagak bakal kelihatan, persis kayak bunglon. Yang bener, Cang. Kagak percaya lu? Nih, buktiin ya. Lihat nih. Baju mesti dilepas. Kayak orang lagi mau main tinju. Jangan ketawa lo. Ini tombol, kalau gue pencet, lu kagak bakal bisa ngeliat gue lagi. Hah? Yang bener, Cang. Gak percaya lo? Nih, lihat nih. Cang, pakai kumis kemana? Sini, depan lo. Depan mana? Wah, cepet banget, Cang. Bisa ngilang, Cang. Cang Bis, nongol dong. Dah, cakep beng kan? Cakep beng banget, Cang. Baru kolor sakti pas buat gue. Cang. Apa? Hah? Ngapain lo? Kagak, Cang, bagus banget ya. Gua tahu ya, lu mau minjem ya? Kagak bisa. Mendingan lu bobok sana, besok sekolah. Sana. Yeay, ngapain, Cang? Manggil Mamat ke sini. Kalau Mamat kagak boleh minjem. Gua cuma mau pamer doang sama lu ya. Udah bobok sana. Ah, dasar norak. Yo, Jamil, ada pertanyaan lain nggak soal kebersihan? Apa ya? Mil, lu ada pertanyaan nggak? Kagak. Ntar kalau kebanyakan nanya dibilang on lagi. Iya. Soalnya tampang lu tampang cerdas kayak Einstein. Ya iyalah. Tapi Bang Marbot, kalau dulu ada pertanyaan, kenapa agama kita nyuruh kita buat potong kuku? Yang pastinya itu buat menjaga kebersihan, Dul. Kuku kan sarangnya kuman. Makanya kita kudu memotong kuku biar tangan kita bersih. Allah tuh paling demen kalau ngasih rezeki sama orang yang tangannya bersih. Malah kalau kata orang dulu, kalau kita habis motong kuku dan kukunya kita simpen, terus kita keliling musola 3 kali, insya Allah kita akan dapat rezeki tak terduga. Aduh. Tapi ntar dulu nih, lo dengerin dulu, abang belum selesai. Maksudnya begini. Assalamualaikum, Bang Mahmud. Waalaikumsalam. Mau wudhu nggak ada airnya nih, airnya mati ya? Waduh, berarti tuh mesinnya mati. Dul, Mil, diurus dulu ya airnya. Iya. Ini lagi tuh kayaknya. Dul, boleh tuh kita coba keliling musola. Siapa tahu kita dapat banyak rezeki. Gimana ya? Masa iya sih? Ah, lu kan orangnya suka tantangan. Udah yuk. Mau sih mau, tapi kan kita nggak bawa gunting kuku. Ayo. Sekarang kita potong kukunya di sini. Guntingnya mana? Udah tenang, pakai cara alami aja. Udah kumpulin cepetan, cepetan. Oke juga nih. Nah, abang terusin lagi nih, biar lo berdua kagak salah paham. Kemana Dul sama Jamil? Dul! Jamil! Dul! Dul, gua udah dul. Banyak nih. Gua juga. Banyak buat kecil-kecil. Ya, Dul. Sekarang kita mulai kelilingin musola 3 kali. Yuk. Kalau mana? Udah. Kalau kantong yuk. Baik. Nah, yuk kita jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Cepet sendalnya, Dul. Cepet. Oke. Yes. Yuk. Dul, tenang. Tinggal 1 putaran lagi kok. Dul, Jamil. Lo berdua pada ngapain? Ini bang, kita lagi muterin musola sampai 3 kali biar dapet rezeki. Aduh, salah paham ini. Tar dulu. Abang tuh belum selesai ngejelasinnya. Maksudnya begini nih. Udah bang, tanggung. Tinggal 1 putaran lagi nih. Udah hidup. Aduh, Mbak. Paham. Mesti gua umpetin nih kolor bunglon. Gua tahu si Mamat kalau gua kagak pinjemin pasti ngambil sendiri. Kagak bilang-bilang sama gue. Ini gimana ya? Nah, sini aja nih. Aman kayaknya. Bye-bye situ ya kolor bunglon deh. Jangan kemana-mana. Gua tahu. Awas lu ya. Gitu lu tidur, itu kolor gua comot. Gitu lu punya kolor. Yes! Woi, apaan tuh? Meow. Tikus. Tikus. Tapi kok meong-meong nih? Kucing. Nah, gitu dong. Kucing aku tikus. Deh, bebe lo, jangan berisik. Nih, gue bikin buat lo mah ya. Aduh, Mir, udah keliling 3 kali nih. Kok ada buktinya sih? Aduh, capek banget, aduh. Tahu kok. Benar nih Bang Marbot. Hah? Duit, Bil! Bil, gue dapet, Bil! Gue dapet rezeki, Bil! 50.000, Bil! Yeay! Akhirnya dapet juga, yes! Bener kan? Dul, kita bagi 2 ya. Tuh, tenang aja, dibagi 2. Lu 20.000, gua 30.000. Hah? Dibagi 2 kok kayak gitu sih? Ih, ini Jakarta, bagi duanya kayak gitu. Gue tuh belum selesai ngomong. Gue mau jelasin. Udah bang, udah jelas. Kan Bang Marbot suruh keliling 3 kali di musola. Akhirnya kita dapet rezeki deh. Oh, iya. Maksudnya? Ini loh, nih tuh, kita dapet 50.000. Masa sih? Nih, duitnya nih. Tuh, tuh. Set. Asli. Set. Hehehe. Kok bisa gini? Bang Marbot yang ngajarin, dia yang kaget. Bang Marbot, makasih ya udah ngajarin kita nyari rezeki. Yaudah Bang Marbot, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi Dul, Jamil. Duh. Loh, kok jadi kayak gitu? Kagak percaya gue. Wah, kayaknya udah pada tidur nih. Saatnya gue beraksi. Pasti Cangkum sudah tidur nih. Gua ambil lah kolor bunglonnya. Wih, mau nyolong kolor juga. Wah, keduluan nih gue. Gimana nih? Jangan kesini. Kesini juga. Sini. Gua ngasih tahu. Nggak salah lagi nih, kolor bunglon ada di dalam sini. Selamat tinggal. Nah, ketahuan lu ya. Hah? Mau nyolong kolor bunglon gue ya? Hah? Kesetrum kan lu? Cang, tega banget sih sama Mamat. Mamat kesetrum. Biarin aja. Sekali-kali gua kasih pelajaran lo. Kebiasaan sih lo. Main ambil-ambil aja alat gue. Udah, pergi sana. Ya, Cang, pinjam dong, Cang. Ya. Mau sekalian gue bikin gosong lo? Hah? Udah. Gitu enggak? Sekarang aman. Nah, baik-baik di sini ya kolor ya. Yes. Bisa tidur nyenyak nih. Aman, aman. Sekarang saatnya gue yang beraksi. Kalau gue kagak bakalan salah, gue kan tahu tempatnya. Jono aja. Cerah nih pagi nih. Mau nyobain kolor bunglon gue ah. Hah? Mana? Aduh. Kesal lagi nih. Si Mamat nih. Gak ada kapok-kapoknya tuh anaknya. Awas. Mamat! Mamat! Bangun kagak lo? Hah? Apaan sih, Cang? Balikin kolor bunglon gue. Ngomong apaan sih, Cang? Kolor-kolor. Jangan belaka pilon lo. Lu kan yang ngambil kolor bunglon gue. Hah? Enak aja main nuduh-nuduh Mamat. Kagak ngaku juga lo ya? Hah? Ngaku nggak lo? Bukan Mamat, Cang, yang ngambil, Cang. Ayo, ikut lo. Ayo. Kagak. Ada apaan sih ribut-ribut? Enak. Enak juga tidur di mari. Empuk. Sekarang badan gue jadi seger. Sekarang saatnya gue beraksi lagi.